Merhabalar, ben çocuk sağlığı ve hastalıkları uzmanı Doktor Pınar Balgöz Ergül. Bugün sizinle öksürükle ilgili konuşacağız. Kış aylarında öksürük ailelerin en çok korktuğu semptomlardan birisidir. Aslında öksürük, solunum yollarımızı temizlememizi sağlayan bir mekanizmadır. Öksürük bir hastalığın belirtisi olduğu gibi günlük hayatımızda kısa süreli, istemli ya da istemsiz öksürüklerle sık sık karşılaşırız. Birçok hastalık öksürüğe neden olmaktadır. Özellikle okul çağı çocuklarında nezle, grip, orta kulak enfeksiyonu, boğaz iltihabı, sinüzit, kurup gibi üst solunum yolu enfeksiyonları, bronşit, bronşiyolit, pnömoni gibi alt solunum yolu enfeksiyonları ve astım en önemli öksürük nedenleridir. Öksürüğün karakteri birçok hastalığa tanı koymamıza yardımcı olmaktadır. Bu nedenle ailelerin çektiği video ve ses kayıtları bizlere oldukça yardımcı olmaktadır. Yüksek ateş, hırıltı, hızlı nefes alıp verme, aralıksız öksürük, gece öksürüğü, 4 haftadan uzun sürmüş öksürük, gece terlemesi, halsizlik, iştahsızlık acilen doktora başvurulması gereken durumlardır. 4 haftadan uzun sürmüş bir öksürük kronik öksürük olarak tanımlanmaktadır. Astım, gastroözofageal reflü, kronik bronşit, tüberküloz, yabancı cisim aspirasyonları, doğumsal solunum yolu ve akciğer anomalileri, bazen de psikojenik nedenler kronik öksürüğe neden olmaktadır. Mutlaka ileri tetkik gerektirmektedir. Bir de öksürük şurupları konusu var. Unutmayalım ki öksürük bir hastalığın belirtisidir. Tedavi edilmesi gereken şey öksürük değil, öksürüğe neden olan hastalıktır. Öksürüğü kesen herhangi bir ilaç yoktur ve öksürüğü kesmek doğru değildir. Tedavi süresince sıvı alımının desteklenmesi, bitkisel çaylar, bal tüketilmesi, gerektiğinde doğru antibiyotiğin doğru sürede kullanılması öksürüğün birkaç gün içerisinde azalmasını sağlayacaktır. Enfeksiyon sonrası öksürüğün 2-3 hafta kadar devam etmesi normal olarak kabul edilmektedir.